ke ukhulule lento imhlophe ijikelezile ubani bongwe igama lenkosi ndarankohla likhona ixesha lethu kodwa ke inqene lokuba usisicanga wavuka ngesinyanzeleko lokuba wenze umsebenzi kaThixo obizelwe wona malibongwe igama lenkosi. Sifundo sethu sanamhlanje sincwadi yamahobhi yebhera sisine ngevesi ye-9 akhonto ininzi endizayithetha kodwa ithi indawo esiyifundileyo phaa abantu bakaThixo balindwe luphumlo olunjengolesa. Malibongwe igama lenkosi. Bantu bakaThixo balindwe luphumlo. Imisebenzi yabo yonke abantu abayenzi ekungeneni kwabo nasekuphumeni kwabo balindwe luphumlo olunjengolesa. Ekusindweni kwabo abantu bakaThixo imithwalo yabo ekwenzeni zonke izinto ezilungileyo nezingalunganga. Imisebenzi yabo bonke abantu kodwa balindwe luphumlo olunjengolwesabatha. uThixo wambumba umntu ngothuli lomhlaba. Xa egqiba ukumbumba ithi ivangeli kaThixo mntakaNkohla wamphefumlela ngemphefumlelo yobomi emathatheni akhe. Wathi xa egqiba wambeka e-Edeni. Wathi uthetha uThixo kuye, nanku umhlaba uzuncede ulime ulondoloze. uThixo wanika umntu itask, wanika umntu uThixo umsebenzi. Yathetha ukuthi le nto sonke ngabanye sinemisebenzi yethu esiyibekelweyo. Ekuphilweni kwethu sinetask ngeetask zethu. Ekuhambeni kwethu yilaa nto thathi uyophi ngenye imini. Yonke imihla yam yakuphumula umkhosi ndingalinda kudeske kufike imini yokukhululwa kwam. Ngoba lonke ixesha ekuhambeni kwethu nasekwenzeni izinto zethu likhona ilanga lokuphumla. Makabonge amandla kaThixo. Xa ndizawuyeka fika ilizwi likaThixo lifika kumfo kaEliya lithi hamba yakwelisha uzuthi xa ufika kuye uzumthambisa. Oyena nobangela yinobangela uphumlo kwimisebenzi yakhe laselifikile. Eliya abewenzile wonke umsebenzi wakhe kodwa uThixo kwathi ngentoba sekufika ixesha lokokuba ngabana amthathele ngakuye. Wathi hamba amadobalisha azawungena esikhundleni sakhe.